Batuk gimana nak? Batuk. Mata genit gimana? Mata genit gimana tuh? Tanya bunda. Mata genit gimana? Aduh. Kalau nangis gimana nangis? Suruh metik bunga. Iya, bilang sama opa. Opa, Zune minta bunga gitu. Ayo. Tuh dipetikin sama opa tuh. Dikasih ya Une ya. Tiap kalau lewat dia selalu minta bunga tuh. Dikasih sama opa. Tuh dikasih Zune. Bilang apa Junai? Terima kasih. Terima kasih opa. Dadanya gimana Junai? Dada dulu sama opa, dada. Itu opanya di situ. Dada opa. Rebutan, ayo. Zen, nggak boleh rebut gitu, Zen. Zahin. Zen, Mana sih? beli apa sih? Pada beli apa deh? Lihat nih. Aduh, pakai bunga. Ini mah si cewek berbunga. Setiap hari harus ada bunga ya? Oh, nggak mau di video. Ya Allah gaya. Aduh. Malu. Aduh, nggak mau di videoin coba. Oh, nggak mau, malu ya? Quick. Bola, ambil bola, lempar. Nih Zen. Tuh, Zen, dibeliin bola nih sama Mang Irwan. bolanya. Lempar. Tuh. Yuk, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hah? Ambil sama Zen. Ambil. Sayang banget nih sama boneka Mengnya. Mengnya mana nih? Meng? Iya. Coba muah dulu Mengnya, muah. Dia seneng banget sama boneka kucing. Sayang ya. By the way, ini Zen sama Zunaira lagi pakai baju Bonds dari Chic Bounce. Jadi mereka itu ada yang ready. Buat kalian yang mau beli baju Bonds ready bisa langsung cek ke Instagramnya. Tuh, bisa gitu. Sini, bilang mamam, papa, mama, papa. Sebelum operasi kan ngebayangin, aduh serem gitu ya. Tapi ternyata sama sekali nggak menyeramkan. Prosesnya juga cepet banget, penyembuhannya juga cepet banget. Jadi kalau untuk sesar lagi nggak takut. Alicia, lihat dulu ke sini. Zunaira itu rambutnya nggak aku pakein apa-apa. Dia memang agak lebih tebal daripada Zain, lebih cepet panjangnya juga. Tapi nggak dipakein apa-apa sih. Seneng banget, aku sama Zunaira lagi pakai piyama dari @pavilion.id. Suka banget deh, soalnya ini tuh piyamanya selain bisa dipakai di rumah, bisa juga dipakai jalan-jalan. Nah, terus bisa kaplan juga loh sama anak. Bahannya enak banget dipakainya, super adem. Dan mereka itu motifnya semuanya lucu-lucu banget, banyak banget pilihannya. Jadi buat kalian mendingan langsung aja cek ke Instagramnya sekarang. Hai semuanya, lihat deh ini outfitnya Zain sama Zunaira. Keren banget kan? Ini dari @babyshyofficial. Lucu banget, modelnya nggak pasaran, bener-bener kekinian, tapi bahannya juga oke banget. Jadi Zain sama Zunaira juga nyaman pakainya.
Lucu banget deh. Nah, selain yang model ini, mereka juga punya banyak banget koleksi lain yang keren-keren. Jadi buat kalian yang lagi cari baju-baju anak yang murah meriah tapi kualitasnya bagus dan modelnya keren-keren, langsung aja buruan diborong dan cek ke Instagramnya.